بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ хаза сийлахь хилла йолу цӀарах лаьцна, Ал-Хабир аьлла йолу. Ал-Хабир бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду, массо а хууш верг ву-кх иза, Ал-Алим, вай дӀадаханчу дарсехь ма хьахадара, Ал-Алим, массо а хууш верг ву иза, Ал-Хабир аьлча, массо а хууш ву иза хьулдина долчух. ТӀехула гуш долу хӀума АллахӀана хууш ма-хиллара, иштта хьулдина мел долу хӀума АллахӀана хууш ду-кх. الذي انتهى علمه إلى الإحاطة ببواطن الأشياء وخفاياها كما أحاط بظواهرها. Ал-Хабир ву-кх и АллахӀ, шен Ӏилма массо а къайладаьккхина долу, хьулдина долу хӀуманаш хууш ву-кх и АллахӀ Дела, тӀехула гучохь долу хӀума хууш ма-хиллара цунна. الخبير هو الذي لا تعزب عنه الأخبار الباطنة ولا يجري في الملك والملكوت شيء. АллахӀ Делах къайладоьдуш дац-кх цхьа а хӀума, хьулдина долчу хӀуманашах, цуьнан паччахьаллехь лелаш дац-кх цхьа а хӀума цунна ца хууш. ولا يتحرك ذرة ولا يسكن ولا يضطرب نفس ولا يطمئن إلا ويكون عنده خبره. Цхьа а хӀума меттах долуш дац-кх, мел кӀезиг ерг, мел йоккха ерг, цхьа а хӀума адам, и дегӀ, са цхьана меттехь соцуш дац, я синтеме хуьлуш дац-кх, массо а хӀума АллахӀна и хууш долуш бай. العالم بدقائق الأمور المعقولة والمحسوسة والظاهرة والخفية. Ал-Хабир ву-кх и АллахӀ, العالم بدقائق الأمور, къайлаха долуш долу хӀуманаш хууш, тӀаккха хаалуш а, хьекъалца доьзна далахь иза, я гучохь далахь, я хьулдина далахь, массо а хууш ву-кх и АллахӀ, سبحانه وتعالى. Цундела вай хьахила езаш йолу асарш цу АллахӀан цӀарца Ал-Хабир бохуш йолчух, вайна хаа деза АллахӀ массо а хууш хилар иза, шен лайш лелош долу адамаш а, джинаш а, маликаш а, массо а хӀума а цара лелош дерг хууш ду, АллахӀах къайладоьдуш дац цхьа а хӀума. إن الله بعباده لخبير بصير. Баккъалла АллахӀ Дела хууш ву-кх шен лайш лелош дерг. Басир, гуш ву-кх и цара лелош дерг. Иштта АллахӀ Далла хууш ду вай еш йолу Ӏамалш, вай еш ялахь уьш дика а, вай еш ялахь уьш вон а, массо а хууш ву-кх и АллахӀ, سبحانه وتعالى. واتقوا الله, кхера АллахӀах, إن الله خبير بما تعملون. АллахӀ хууш ву шуна аша еш йолу Ӏамалш. АллахӀна хууш ю вай еш йолу Ӏамалш, шен дуьхьа ялахь, я нахана моттаргӀа лелош еш и ялахь вай, вай и даг чохь хьулйинехь, Ал-Хабир волуш волу АллахӀ, къайлаха дерг, хьулдинарг хууш волчу АллахӀна хууш ю хьуна иза. Вай дика далахь, вай дика и Ӏамал еш ялахь, вайна гӀоле ду иза. وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Аша дика дича шу АллахӀах кхера а кхерча, баккъалла АллахӀ хууш ма ву аша хьулдина долчу хӀуманах. АллахӀ вайн диканца цундела бекхам бийр ма бу. Иштта АллахӀах кхерар, سبحانه وتعالى, тӀаккха АллахӀ массо а хууш и хилар а, цунца вай кхоччуш ийман диллича, стага ша деш долчу къинойх юхакхетар ву иза. АллахӀ Дала боху: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ахь ала бусулба нахе, шайн бусулба божаршка, يغضوا من أبصارهم, шайн бӀаьрса ларде алий, ويحفظوا فروجهم, тӀаккха шайн бехке меттигаш ларъе алий, зина дарх. ذلك أزكى لهم, и царна цӀенох, дикох ма ду. إن الله خبير بما يصنعون, баккъалла АллахӀ хууш ма ву цара лелош долу хӀума. АллахӀна хууш ду-кх вай и бӀаьрса лардахь, АллахӀна хууш ду-кх вай и лар ца дахь, вай къайлаха и нахах къайла а даьккхина, вай хьарам долчу хьежахь а далахь, АллахӀна, سبحانه وتعالى, хууш ду-кх иза. Цунах къайладоьдуш дац-кх цхьа а хӀума, Ал-Хабир ма ву и АллахӀ, سبحانه وتعالى. Иштта вай и къинош дарх гена доху вай, иза АллахӀан цӀарца вай ийман диллича дилла ма-деззара, вай цунца Ӏамал йича, и Хабир АллахӀ массо а хууш и вуйла хиъча, тӀаккха вай къиношах гена девр ду. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Кхачам бу-кх хьан Далла хууш хилар, тӀаккха цуьнан лайша лелош долчу къиношах, خبيرا بصيرا, АллахӀна хууш ду-кх иза, тӀаккха гуш ду-кх и ша мел долуш долу хӀума. И иштта хилча, ткъа там бу-кх бусулба стагана. къиношах гена валар, АллахӀана Ӏеса хиларх дӀакъастар, АллахӀана муьтӀахь хила веза-кх иза. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цунна цхьатерра ду, гучахь деш дерг, къайлаха деш дерг АллахӀана хаарехь иза цхьатерра ду, вай и гучахь аьлчи, вай къайлахь аьлчи, вай гучахь Ӏамал йичи, вай къайлахь Ӏамал йичи, АллахӀа къайладоьдуш цхьа а хӀума дац. وأسروا قولكم أو اجهروا به, шайн олуш долу алар аша гучудаккха, я къайладаккха, я гучахь чӀогӀа ала, إنه عليم بذات الصدور, баккъалла АллахӀ Дела хууш ма ву наха даг чохь хьулдина долуш долу хӀума. Цундела АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вайна нийсо е бохуш долчу аятехь, цу аят чаккхенехь далийна, ялийна-кх АллахӀа шен сийлахь хаза хилла йолу цӀе хьахийна, خبير بما تعملون аьлла. اعدلوا هو أقرب للتقوى, нийсо е, баккъалла АллахӀ иза, и нийсо яр герга ма ду АллахӀах кхерарна. واتقوا الله, кхера АллахӀах. إن الله خبير بما تعملون. Баккъалла АллахӀ хууш ма ву аша лелош йолу Ӏамалш, аша деш долу хӀума АллахӀана хууш ма ду. فإن العالم بأن الله خبير بعمله يدفعه علمه إلى تحقيق العدل. ТӀаккха баккъалла АллахӀ ша лелош волу хӀума, ша еш йолу Ӏамал и хууш вуй хиъча стагана, цо и вуьгур ву-кх нийсо яре, нахаца нийсо лела яре вуьгур ву-кх иза. АллахӀ реза варе вуьгур ву-кх. Стаг нагахь санна, АллахӀ ша лелош верг хууш ву-кх иза аьлла, цуьнца дила ма дезара цо ийман диллича. Иза АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе яра, Ал-Хабир аьлла йолу. Иштта АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀаршах ю-кх Ал-Къавий бохуш ерг. Ал-Къавий аьлчи, ницкъ берг ву-кх иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ницкъ да ву-кх иза, шегахь цхьа а эшам боцуш, сакхт доцуш. Табарис ма-аллара: «إن الله قوي شديد العقاب», аьллачу аятехь баккъалла АллахӀ чӀогӀа ву-кх иза, ницкъ болуш ву-кх АллахӀ, شديد العقاب, Ӏазап чӀогӀа долуш ву-кх иза аьлча. Ал-Къавий, чӀогӀаниг, الذي لا يغلبه غالب ولا يرد قضاءه راد. ТӀаккха иштта ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала, Ал-Къавий ву-кх иза, цунна тӀехь толам боккхур бац-кх толам боккхучо, цунна кхел юхатухур яц-кх юхатохаерчо, ينفذ أمره, цунна болх чекхбовлуш бу-кх АллахӀ лериниг, ويمضي قضاؤه في خلقه, тӀаккха АллахӀ кхел цунна халкъехь лелаш ю-кх. شديد عقابه لمن كفر بآياته وجحد حججه. Иштта Ӏазап чӀогӀа долуш ву-кх и АллахӀ шен аяташца керстаналла дина болчу нахана, тӀаккха ша доссийна долчу хӀуманашна инкарло йина волчу нахана. АллахӀ субхьанаху ва таӀала ницкъ болуш ву иза, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала. هو الذي لا يستولي عليه العجز في حال من الأحوال. И ву-кх и АллахӀ субхьанаху Ал-Къавий, шена тӀехь цхьаммо а толам боккхур боцуш, цкъа а гӀорасиз хилар бохуш долу хӀума АллахӀца доьзна дац цхьанна а хьолехь. والمخلوق وإن وصف بالقوة فإن قوته متناهية وعن بعض الأمور قاصرة. ТӀаккха лай чӀогӀа ву олу-кх вай наггахь цхьацца долу адамаш, ма чӀогӀа ву иза, ма къаьхьа де ду иза олий. И мел чӀогӀа хилчи а, цунна чӀогӀалла, цунна ницкъ хилар, иза цхьа дазо тоьхна ду-кх иза. Эшна ду-кх цунна иза. Мел чӀогӀаниг, мел къаьхьа де ду бохуш дерг, масане гина вайна иза, къанвелчи тишлуш, гӀеллуш. Мел чӀогӀа ша паччахь ву, ша саннарг ван а вац бохуш верг, масане гина вай. Шен гондахь болчара тоьхий хӀаллаквеш. Цундела адамийн ницкъ хилар, церан чӀогӀа хилар, иза цхьа дазо тоьхна хӀума ду иза. АллахӀан ницкъ хьалха цхьа а хӀума дан а дац иза. И ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала, Ал-Къавий. Цундела бусулба стага Ал-Къавий аьлла йолу АллахӀан хаза хилла йолу, сийлахь йолу цӀарца цо ийман диллича, хьан хила дезаш дара вай? Иза ийман асарш хӀун ду? التواضع لله تعالى ولخلقه. ТӀаккха АллахӀан хьалха вахьтаьхьна и эсала хилар, сийсаза хилар, АллахӀан муьтӀахь и хилар, ولخلقه, иштта цунна халкъан хьалхахь иза эсала хилар. والشعور بالضعف الشديد أمام قوة الله عز وجل الذي لا يعجزه شيء. Иштта стагана хаадала деза-кх ша чӀогӀа гӀийла хилар АллахӀан ницкъ хьалхахь, АллахӀан тӀехь толам боккхуш цхьа а хӀума доций цунна хаа деза-кх. Иштта шолгӀа вай хьан хила дезачу хӀуманах ду-кх التوكل على الله وحده الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. АллахӀан тӀе болх биллар чӀогӀа хила деза вай. И АллахӀ ву-кх шен, ша цхьанна хӀумано гӀорасиз ца веш, хӀо лаьтта тӀехь а, стигланашкахь а, цхьанна хӀуманехь. القوي العزيز الذي لا يغالب، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. ЧӀогӀа сийлахь волу АллахӀ ву-кх иза, шена тӀехь цхьаммо толам боккхур боцуш, шена луъург деш волу, шена луъу хӀуманца хьукм деш волу АллахӀ ву-кх иза, سبحانه وتعالى. Цундела вай тӀе болх билла беза-кх АллахӀ, сийлахь чӀогӀа волуш волчу АллахӀана, тӀаккха гӀийла долчу адамашна тӀе болх ца буьллуш. Иштта бусулба стагана хаа деза الاستهانة بقوة المخلوق. Цу القوي аьлла, АллахӀ сийлахь йолу цӀарца вай ийман диллича, вай хьан хила дезаш долу ийман, вай совдала дезаш долу ийман хила езаш йолу асарх ду-кх адам, цунна ницкъ, иза гӀийла хета беза вайна. والثقة في نصر الله, АллахӀ толам герга хилар, цунна ницкъах теша деза вай, теша ма-деззара. ТӀаккха АллахӀ Дала толам лур хилар бусулба нахана. فمهما بلغت قوة الكافرين وعددهم وعتادهم فالله فوقهم. Ткъа вайна хаа деза керста нах, уьш мел чӀогӀа балахь, церан паччахьалла мел доккха далахь, церан герз мел дукха далахь а, церан дагардалар, церан эскар мел доккха далахь, вайна хаа деза, АллахӀ ву царна тӀехула верг, АллахӀ ву царел чӀогӀа верг. وقوتهم لا شيء في جنب قوة الله تعالى. АллахӀ ницкъ хьалхахь церан ницкъ хӀумма а яа яц-кх иза. Цундела бусулба стаг хила везаш ву АллахӀ ницкъ, القوي волчу АллахӀана тӀе болх биллина, цуьнгара гӀо доьхуш. АллахӀа ша санна чӀогӀа нах бан а буй бохуш долу халкъ туьхна хӀаллакдина дӀадаьккхина цо, АллахӀ Дала Ӏад къам хӀаллакдина дӀадаьккхина уьш. من أشد منا قوة бохуш уьш кхайкхам бан буьйлабелча, муьлш ду тхо санна чӀогӀаниг ван а вуй аьлча, АллахӀ Дала хӀаллакбина уьш. ТӀаккха хӀокху дуьненахь АллахӀа сийсазбина уьш, къематдийнахь АллахӀа даим хила долу Ӏазап лур ду царна. Иштта бусулба стаг хьан хила дезаш дерг ийманах, и АллахӀ القوي аьлла йолу цӀарах вай ийман диллича, гӀийла долчу адамах болу кхерам дӀабала безаш бу-кх цунна. Мелхо цунна кхерам القوي волчу АллахӀах хила безаш бу цунна, амма гӀийла долу адам ма цунах хила безаш бац цунна и кхерам. Иштта القوي, сийлахь чӀогӀа волчу АллахӀа вай цу цӀарца ийман диллича, вайна хьан хила дезачух ду-кх вай, вай нуьцкъах, вайгахь цхьа хӀума ду моттарх вай дӀацӀандалар. ХӀунда аьлча вайгахь бац-кх цхьа а ницкъ, АллахӀа вайна делла долу цхьа хӀума кӀезиг хӀума доцург. Цундела пайхамар, عليه الصلاة والسلام, олуш хилла ӀабдуллахӀ бин Къайсе аьлла: يا عبد الله بن قيس، ألا أعلمك كلمة هي من كنوز الجنة؟ ХӀай ӀабдуллахӀ бин Къайс, Ӏамадой ас хьуна ялсамане канзах долуш долу, сокровище, цунна хазнашах долу цхьа хӀума Ӏамадой ас хьуна, дош Ӏамадой ас хьуна? لا حول ولا قوة إلا بالله. Ницкъ бац-кх АллахӀ воцчунна кхин цхьанний алий. И алахь аьлла-кх: لا حول ولا قوة إلا بالله. Иза ялсамане хазнашах хазна ю хьуна иза аьлла. Иштта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, доӀа деш хилла: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا. Я АллахӀ, тӀаккха хӀай дийна верг, хьан къинхетамца хьоьга орца доьху ас, أصلح لي شأني كله, сан массо а долу хӀума, сан массо а болх дика агӀо нисбехьа, ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا, бӀаьрга нагӀар тухуш йолчу заманна сайн дегӀе ма виллехь со, хьоьгара гӀо а доцуш сайн дегӀе ма виллехь со олуш хилла пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шегахь болчу ницкъах дӀацӀанлой, АллахӀан ницкъе тевжаш хилла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цундела бусулба стаг хила везаш ву القوي, АллахӀ сийлахь йолу цӀарца цо ийман диллича, ницкъ АллахӀехь бу, толам луш верг АллахӀ ву, سبحانه وتعالى, вай карахь цхьа а хӀума а дац. ТӀаккха вай ницкъ иза хӀумма а яа яц. Цундела ша шех тамаш барах, ша цхьа чӀогӀа хетарх, ша цхьа жимма вусавелча хӀара долу дуьне шена хьалха кӀезиг хетарх бусулба стаг генавала веза. Хьуна АллахӀ Дала делларг цхьа кӀеззиг хӀума бен дац. القوي, ницкъ берг, цхьанна хӀумано эшор воцуш, гӀорасиз шегахь доцург АллахӀ ша цхьаъ ву, سبحانه وتعالى. Иштта АллахӀа сийлахь йолу цӀерашах ю المتين бохуш йолу цӀе. Иза القوي бохуш йолчу цӀарца иштта цхьа маьӀна ду церан, вайн маттахь АллахӀ чӀогӀа ву аьлла маьӀна долу цу шинне, Амма делахь а, المتين бохучун маьӀна хӀун ду? الشديد القوي الذي لا تنقطع قوته ولا تلحقه في أفعاله مشقة ولا يمسه لغوب. ЧӀогӀа сийлахь верг ву-кх и АллахӀ, المتين, тӀаккха шен ницкъахь цхьа а хало ца кхочуш, ша деш долчу хӀумангахь цхьа а хало ца хуьлу цунах, цхьа а дона кӀадвалар кхочуш дац АллахӀе, سبحانه وتعالى. ТӀаккха شديد القوة, ницкъ чӀогӀа берг ву-кх и АллахӀ, سبحانه وتعالى. ذو القوة الشديد, чӀогӀа ницкъ берг ву-кх и АллахӀ, سبحانه وتعالى. Иза АллахӀ сийлахь йолу ши цӀе ю иза, القوي, المتين бохуш. Ткъа цу тӀехь тахана, إن شاء الله تعالى, кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.